Muus alus. Hyang Tunggal Raris. Inggih. Saduaning sang makakala sané mangkin ten kantun matandang wirang. Tur maning sampun sayaga jaga miragiang daging pawarah-warah Ida Hyang Batara Tunggal, tumuli raris Ida ngrentehang pawecana ban maan ping kalih nyunyur manis. Ring durga Daging rentuh pangandikan Ida Hyang Batara Tunggal sané mangkin ten ja madedian. Kapertama wantah katiba mantega ring sunan Idané, nénten ja wénten lian, wantah Ida Diah Déwi Durga. Hyang Durgani. Musuh cening. Nah, nah, cening, cening Hyang Déwi Durga nyén saja anaké buka déwa. Né jani aji lakar narta Hyang Pamekas. Nyén Pamekas musuh I Déwané. Tusing ada lén. Kurenan cening. Maka awenang sarat nyén saja anaké buka aji. Mapangidih pamekas kapining déwa, gumantita sumekenang madingang. Nah, pamekas, musuh I Déwané sing ada lén tuah, kurenan I Déwané cening ayu. Mula ngaksi Sawiréh suba kalintang makelo nyén saja cening ayu. Ngalahin pamekas kurenan déwané. To té mawasta rasa kangen ranang dot dan sané madan nyingakin déwa. Adané teka mai lantas ka sétra ganda mayu cening. Wirid tresna Lanturang aji lantas mapidarta pamekas kapining déwa. Ngawasanayang adané lantas rabin Déwa Neka mai. Tuh, sangkaning rasa tresna, rasa rindu, rasa kangené pamekas kapining Déwa Cening Ayu. Rani Sematu. Hyang Durga Déwi. Inggih. Rikalaning sakadi asapunika wiakti rentah pangandikan Ajin Ida. Tur maning sampun sumeken pisan kapragiang saha nyakupang kara kalih Ida Hyang Batari Déwi Durga jaga mapangatur maring Ajin Ida. Ratu Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu, Ratu Hyang Batara Lingsir, sané kasnanggeh Ajin titiang sané mangkin. Lugrayang titiang Ratu, titiang wantah nyungsung suwun makadi linggih Ratu. Rabin titiang Déwata ragané. Nika kemah awinang prasangga purun sané mangkin titiang mapangatur amatra maring linggih Aji. Yan baosang raris rabin titiang punika Ratu, rabin titiang kawiaktiné wantah maprakan déwata asapunika Aji. Mangkin puniki Ditya jati. Ngawegang titiang Aji. Menawi ta Aji sangkaning sampun mraga lingsir pikun Aji. Niki sané rauh boya ja rabin titiang. Wantah maraga raksasa, maraga déta sujati asapunika Aji. Titiang Manampi Gumantita sané mangkin wénten tel wecanan Aji sakadi asapunika. Ngemaosang détyane puniki wantah rabin titiang. Ampurayang titiang Aji. Titiang ten ja prasida nrima asapunika Aji. Kadi bau Ampurayang ping banget titiang Aji. Yadiastun kakueh Aji mapawarah-warah maring padewekan titiang, ngemaos sesuunan pamekas niki wantah rabin titiang sakémawon. Titiang nenten ja ngiring. Daging to piteket sane katiba maring padewekan titiang Ratu.